Ndijani kule. Mami mukuziwa chimene ndakubweretserani kuno. Ine zoti amene uja sichikutu anabwera kunyumba uja. Nendiziwa zoti apapa akakuona niniyo chiku I think akhuzumukako kozi ine ndayesesa kumuyankhula kumupepesa pa phone sakutani sakumva. Ndini manziwa zoti akupanga landire lolo. Mundibebelesatu ine. Singawubeleseni. Nanga uja anabwera soti kunyumba ndankolake. Atabwera atavala ujani zimichira adaika mutu kwake kuzimichira za mibusi yakufa kandi akuti akubwera inde ndiziwe angati ndione angati abule siphona bwera so kunyumba yosukuziwa oyi sana nduze ine nane kuti mukambirane ndi buleyo ndene ndiye pano mukuti ndionewe ndemuti ndione chiku ndiye ndibanke chani ino sopano koma siphonga bwere kunyumba usanduza olo jumbo olo angobwera nda amalume yache kumabwera ati muyankhule mwana wanu muyankhule olopopita ndayembekeza mwana ndi mwina kapena nene nankonda komai aya ayi koma mama inensa kuna mizeni sipho sizinthu ndinanga umazitengeranji nawo nde ukuti tisaone sozile mabule iwe ayi timeja lunangobalalike nechifo chokuti chikwana atandikuira teta dekani tu bino kwina ndakonzeka kale nenduza zoti apapa chikwaka akakuona nini I think mtima wake ukakhala pansi ndisapepere tu ine ayi simungapepere niyo mukwenyaso mukamuchonderere iwe usangobwera kuwekha kuti bwanji usapita wekha ba isana kuitana ndene mpaka ndikafike ineyo please mami do it for me apapa ndizokuti ngati akudikira kuti anthu amene atakamula ndiye ndife tomwe komano akanyadanyadabe ndi niyo mukangokhalabe kumbali yanga walawiratu mwana wankombo dusazaji papa kuti tu chimene ndifuna ine chikwaka kangoona kuti ndabwera ndiniyo mtima wake ukakhala pansi at least akakhuzumuka mama ya tiye abandenda imababwino tikhoza kuyankhulana uma ndimbira umati bwa ase pali zinthu zingapo zimene ndakhala kufuna panopa ndili kutali nachokapo ukuza komwe ndili panopa hayi ndangodabwa video call sindidziwa kuti uli kutiko ndili kutali kwambiri poti apa zinthu zayamba kuyenda and zinosangala kwambiri because zinthu zayamba kundithekera ndiye ndikufuna kwambiri kuti tiyambe kulongosola zinthu ziwiri zitatu you know that I want you back ndikumvetsera koma ndikayikira nkhani yathu zosatha daily mangu kamba nkhani zodandaula tindiye nditani pamene pa ndimaona ngati kuti ubwerako litiro kumene koko kunoko I think in about 2-3 weeks tangoona mene ndikuyendera apapa taona Shadi tatiye tikambirane okay chabwino kaya mukunyauda kaya mukutani that's okay that's fine tatiye tikambirane mubwerako liti kumene koko inetu ndibwera wiki imene komano chimene mafunitsa kwambiri I wanted to meet you up but let's ndikuzali usumafuna kukumana nani koma please tayesetsa kuti just even 10 minutes okay ineyo myself would be kunena kuti I'll give you a chance kuti tikumane ndimve iweyo kunena kuti ufuna unene kuti chani ndikuziwa takhatuko kana nthawi yaitali and honestly ineyo ndatopa because panopa chimene ndifuna ndipangeza mwana wanga nde ndatopa so if you are willing to change let's give it a try ukabwera kumene koko tiyeni tikumane and my saying kuti tikumana I'm not saying this because kuti kaya wapita dziko lakunja kaya ukunjoya kaya kunyauda no koma ndingofuna unene kuti tipange zinthu zatsogolo let's give it a try zikakanika I think basi tingosiya zikakhala kuti zatheka basi tendipitirize ndicholinga chonena kuti tilere mwana koma nozitengera kunena kuti meeting imene tuzakumanayo tuzakambira nayo tizakhala tukambira nayo nkhani zanji so mukabwera mundipatsa update mundiyankhula but for now I'm not interested kuti ndidziwe kuti uli kutiko I think tipange choncho ambuye I hope zimene ndikupanga ndizoyenera komanso ndizolondola ndikumpasa chance mamuna ameneyu talimbana kwa nthawi yaitali ande ndikuziwa zono kuti tazunza mwana koma kangopanga so mistake basi tathana ndithana naye basi
chikapeso bwanji pepo bebire ndakhala bebire awo nenda mayanga mwasera bwanji kasakunoka ine ndasera zikomo mami chikucha nduyu okay tathokoza takudziwani mwandidziwa munjira yanji nanga ndimangomva kuti chiku ndi I'm happy today I've seen you. Trudy aya kulandireni. okay ndadia ndikaichikirika basi what is it ndafika ndikira unyumba oboya uzandilengali sikuza masaka hayi ndithu samata kubweza kutengani ine unotsiwa bwanji ndifika lero ndisaziwe bwanji kuti ukubwera okay ama mpati nkhani naye kulimene lipo pakati pa uyu nde chifaimesi palibe chifaino uya ndisatiwe kunoko kapena ndiyende naye nditani nkhani yako ndikhupe zona kuti uya kwenika taina kudze pese zinachitika pamene zikuchitika ndiye ndikhupe lisine munthu wovomera kuti uya ndilandire komabe zinthu zi and of course mumakhala ma differences apa mwakumana ubwera uzakulandira I think zinazo mnakangokambirana kukhala pasi okay ndiye tikambirana kutsogolo koma pakadali pa ndole ndikapume tiyeni ndiuyenda bwanji Tiye. pepo alipo nditenga tatiyeni mukakambirana kunyumba tiyeni talk about that tiye okay ndengasiri chonchi kuti mundilandire yonse okay you are my son let's go. Valeta. Yes, bwana. Lero obula muchero ndikufusa. Nali bina pake ni panali kesi cha maende saya mtu cha yanapezeka ndi katua mwenye ucha. Then makapanga follow up kumena anashare ucha. Koma simu kanamba ufika ku office. Yeah, of course bwana nase zingizela zimakazo ndi mtu cha nase ndizinja zatenga nthawe. Okay. Then nabonera ningopangira tujana. Ajana. Chifama kufunika to kumaenda awiri. So mukapita kumalo kungonyamuka. Opanda office kuziwa zimakazo vuta. Chiyo sukuchitikirani uwa kama wavuto. Zona bwana. Peti? Osasitenga for granted kuti ni am a police officer and makuti no. Peti? Tisata protocol. Okay, fine. Okay. Okay. Bwana, china so chimene nofandi yankule. Yeah. Bwana mmazo kuti inuyo pa office pano. Ngati pali bwana wanzeru. Bwana organizer bwana. Mmazo ndinu bwana Roy. Nkani yambira bwana. Basi ndi ngoyankhula kuti mmene maziyendesera zinthu zanu pena pake muoneka kuti bwana wayenenda kwina nanu chito mudziwa leta chokera. Okay. Tayankhula ukufuna chani Valeta.
I don't know kuti kana yamba bwanji. No. Okay. Talangu. Ine yonchi. Yeah. Ine ni mtu anzeru. Chimefuna thandiza kuti chani. Mini madam ajachoka. Heri? Adamene. Officer in charge. Amina achoka. Sipa kano palipepo. Mu sono mwana mwake ino ndamene mwatenga kuti ndo aja officer in charge. Shuza akukhulupirirani. Office yako lisekula nayo kukhulupirirani. Ndi chimene maganiza bwana Roy mwezi wa ndiyani. Ni maganiza kuti nakasi iniyo muli ngati bwana sopa right? Ntchito panopo office pana zimachuluka kwambiri. Ndi kuti mukhala kuti nokha bwana kuti officer in charge opanda kuthandizirani. Zipena baki zithu kuma khanga kuti zikuvuta. Tangobwera pa point imene ukufuna. Ukuti bwanji? Okay, chimene maganiza bwana ndimaona kuti mpando wa deputy officer in charge ndinoona kuti ndikuthandizireni kuti ine ndikhale deputy officer in charge. Valet, I'm not the one to decide. Anipesa. Ine ndiri pano. Sino panga ziganizo. Zoto yakhale apa kapena ngasatire mundu no. Chonde. Maganizo amene ayose. Sitengera ku office kulikulu. Wandiva kubwino? Sitengera kulikulu. Ndiye kubwera kuno kumankha zoto sibwino. Chonde osabweresa mu office muno zilizola kuika. Musapangise mundu khawo chimo. Chifande kakuya nkhani mothamanga, kapena kakuya nkhani zinthu zoti mina ndisumu kuzizindikira, musana ndine mundu wa mwana. Maganizo amenewo soyenera. Yambani nkhani ina. Okay. Pali issue. Tufana kuno bwino? Ndikumva. Ndawu ina undipezeso. Panopa sindingakuze. Wandigwisa kwambiri. Amuna bwana pepa. No. Nakangopanga amuna nakangopempa. No. Undipeze ndawu ina. Usunge ndawu. Chabwino. Tulukani. Ndipeze 2 o'clock. Usunge ndawu. Okay. Yeah. Chabwino. Maganizo ndamina maononga ntchito. Muntu soyena kuziyenereza choncho ya. Okay. Kama baby, ndiye mukanipangise manyazi kuyapo kuti paka chonchicha. Pamaso pamayanga zona. Inezo ndi maya kumesa nadzula konkucha. Komanso tonkhani kwa tusayambe. Ima ndibweteka. Chifukwa chilo simakhala ndi chiyambi. Ine ngati ndimakukana kuti ine sikuyeneka tundilandira mana zifukwa zancho. Mayankho nawo. Singati so zibwera mbuyo tizidana. Tenya, panopa ndisipho zilimota. Baby, ine tusipho amango ndikakamira. Chabwino mamuna amene akufuna chinthu amakhala kuchifuna inde amachikakamira. Ngati iweyo munthu one zoto ndi mamuna, ukudziwa zoto ndi munthu, umapangapo zotani ngati yako kakamira. Okay, panopa ine singapange promise because I know kuti ndikakupanga promise so ndikhulupirira. Komano iwe banje ungoona wekha nezidakhalira. Komano chikondi chimayenda ndi malonjezano. Sindinga chabwino basi ziyenda mmene wenda ndisakuzoti kuti apo ndisindikuzowa ndikupita kuti weni kati ndikudziwa kuti zili motero apa step ita dusa apa zili motero ino landitenga ine ndipitisa ache kwa makolo anga uone zoti amene achasima yako mayi ako kuti ndi amene anabwera ku airport achi zikuthandauza yani kwa ine. Okay, ine siposi kuti ndingakumane naye senza kumana so naye uona akangachingati unenesi this is for the last time, give me last chance. Uona so wekha kuti zimezi isi zingachitikeso. Komano cho ndikudzi ndicho chikondo samachisewerese ndi mtima samakusewerese pa munthu ine ukonda wese kupusa ndi zimene zikuchitika pa moyo wathu wachikondi akanakhala anthu ena kanakhala zisiya atazitayo ine kuvomereza kubwereranso kwa iwe kamene tiyambireso moyo ena mapita chisogolo ase usazitenge ngati zinthu zona kuti ziziyenda chonje ayi. I know, basi anayi satana mangofuna uza kuchuli satana. Hindi makana poka watu mukama mbisalira satana
sizimatero. It's true koma. Komano okay, sitingamakamba milandu. Chofunika kuchita ndi chani? Chitani? Tikulowera kuti. Okay, panopa chiwo. Chimene chofunikira. Let's take these things serious. Ubwere ndi uncle wako, last time ija unabwera weka. Ubwere ndi anthu akwanu. Akabwera ku nyumba, mayi anga ndamina achawo. Akabwera ku nyumba, ineso ndikuyenera ndisapite kwanu. Ndikaonekere. Then afterwards, tizipangano za dates okuti kandi engagement kandi ukwati. Usanapitirize. Mayi yako. Undiazima kwanga ndifusire njwe. Fuwa kuja tinapita kwanu. Apo tinapita kwa ndani kodi kwa ukunena zona kuti tipite kwa ndani kodi kwa ukunena zona kuti tipite. Manga ndamini nabwera nawacha. Kuma unapita last time kuja ndikwa step kanga. You see? Okay, chabwino tipita koko. Koko. Litiro tipita ko litiro. Kodi ndikuti. What's up? Nessa we are going to do a message. Nessa? What's this? Assim, Nessa. Hi, baby. Ai. Baby ukuzojula yese. Uyizi kuti umesa dimbala wako mtu. Kuzojula unalese akufuso ati can we meet wangu moya kume. Is it funny? Nessa huyu akuti we should meet since you came sitting na kumani. Basi mesa dimbala wako. Ndiye. Okay, Nessa yeti ndi munthu mmodzi amene swakhala akulimbisa chikondi chawe ndine. Chifukwa kazi mzere pena mabwera koma ndikuzayi aya bazili motere chani. Ndiyatumiza bwanji message hi baby. Nessa hi baby. Maitanizana chonje. Yeah, okay, yo Nessa ndi tikozana ndi mkulu wako. Koma mazozo ti Nessa is not my real sister. Yeah, dia guy, Nessa ndi mkulu wako eti. Akhoza upanga china chinyo chimene akufuna. Chimene akufuna zikuza. Tadi ndikuze. Ine ngono wanga kama kuona wanyita. Nessa ndi mkazi wake. Ndeti mango pangana molo mwa uji. Zikaitanisana na yeye ndimena mapangi baba. Do you meet kumbali kwa ineyo? Kuti yeye akatumize message about you should meet. Ngopanga zote kumana limodzi. Olo tingomuimbira apa kabwa. Muimbire. Akuti mukakumana mfuseni kuti mukakumana kuti pita ku limodzi. Zijani. Zodia zinzana. Hi baby, Nessa. Hey, muze nutipombana tukweya tikakumana naye. And isuti umuze babe kuti upita limodzi ndine kuti akanike kubwera. Ngomeyankha kuti mukakumana. I think angasi for angodua. Tumiza ni message kuti tikumana. Sasa yeye watumiza message kuti you should meet. Niyankheni kuti you should meet. Okay, ndamanga. Zizeti sakubalalise. Awasi kuti mpaka zafikisa zinoto. Yeye uziganize nje na sene ngachoke mwe wende nipite mwanesi. Muyankheni kuimba. Uyuti ngopanga zote kumani naye sinkhani zote mpaka na Ukudula phone. Uyuti kumani naye. What's the problem? Ungomuyankha umuze pamene tukakumana apo. I said kuti usamuze ukakumana naye ndine. Ungomuyankha kuti tikumane pakuti tikafika limodzi. Ndokudula phone. Yeah, okay. Bwanje ndrowe ndiye kumani naye iye. Ndiyakumana naye iye ndeti zipenda pange. Zimene takambana naye iye ndikuuza kuti ndakambana naye chani. Tona Nessa kuimba video go. Really mpaka na video go. Tadi kai.
chimene chimachitika se pakakhala zinthu zopingapinga zimachitika ngati zimezi usadandaule muziwa chimene chichitika tadiyaka chimene chichitika ndi chichi uyu mwina ndimacheza naye kumatani chanjifani zona kuti sinanga zimene abalisia mwenje tinabalalikirana mwenje koma sikuti pali kanthu ndoyo ndiye mpakana sister wanga si sister wako sikuti mpakana ndingafike sasa mpakana uyu ndizichita naye zachikondi sisingatheke ndimaukonda tanga ukaniya nje yakha ndimaukonda uvomeze ndimaukonda ndimaukonda undiyankha sondiyankha ndimakukonda muyankhe message yolibireka kumanga ndiye kuti iwe Yesu ndiyankhe chifukwa chanesi nimaziwo tinesa mafuno mango sokoneza moyo wangu ubona ko kudziwa ndizo zokusokonezera balalike ndizi sindichana ukichitika wapa ndili kwanu weekend ndibwere ndi anthu akwathu okay fine ndimaukonda zake zikuchitikazi agama ajango kaya kumwazuwa ili nawo sombo mota akala zino musula zingizapa ndatoka nazo koma ndebola soda akugagama kula jebu ndibwedeka kwangu lenga ukene ngake kusakuba unse ndeli khale apa kapena tikukhale apa tadi kwatu aenda kwesitani munaba kutumira ndenda mamuna ari kwamba ndenda amene uchayo mamuna amene odeka ofasa waphe okuda bwino usali chifa watsika ndege mundege moso wangobiriwira moso bwino nanga zimene munalibweza zitavala michira ya pusi zimezija ine blessings ndonesa tini anabwera nditwali koma olo jumbo mami zinangochitika zimene zija ndipo nthawi cha nabalalika atu nabalalika ndipo pano panongothokoza kuti chikuku ndikhululukira mwakambirana nayeso ndi amajataone kuti ndosafuni koma nkumudwisa nayi limodzi ndakambirana naye wakhululuka we are all happy now we are moving forward nditi pangize changutu yetu chipenda bwerera papa kuti tikuyenera tipange madate abwere chiku uncle ake apapa akamabwera umngomuza soti azibwera ndi uncle ake kuno ukauze bambo ako aja azakhala kubwera ingo ndi auza swanko mudzangopanga papa basi mutapanga chinkhoseka kapena mungopanga nchato kapena muzangopita ndola ngati ngopanga ukwati fokina kuti ndikuthaona kuti chingubwera ndegediwe honeymoon honeymoon ku Dubai abambo ako aja amve kuwawa kumene kuja kuti bule akukwera ndege amayi ake amakwera ndege apongozi ndege alendo amene akakhala alendo apongozi mafasa atu ndi kwini wanu itwa basi muli bwanji muli bwanji moyo obwino kani ya ifeso zapa mwamba thokoza bule my baby kodi siphokuza tani kuno iwe undifunsa funso limene nazona kunoti nkwathu tuku iwe unandiuza kuti kubwera kunoko koma bule tandifunse mafunso abwino baby mwasora bwanji kumene kuchokera kundikutiko kumene kutulukira kundikuti kuseri kwa nyumba ngati uko wafika ku bwanji okay ndandeni bwinobwino amunanga mwasora bwanji chifukwa ndafika ku gediko ndazungulira kunalibe aliyense ndautika lake inafu ndakuona ndithu apongozi ndi awo amunanga munjira yanji kodi sipho basi umangofuna uzingokhala munthu osokoneza kubwera kuno kapanda ndiuza kuti ukubwera nakuza kuti ubwere kwathu palito chisokonezo china chokongola chatsogolo ndeni chomwe tikupanga papachi nyamuka uzipita kodi simunayankhulane nyamuka uzipita sindifuna ukhale kwathu kuno ndipo usasabwereso kunoko kodi bule
What are you saying? Amami tamuzeni uyu. Simuna yankhulani. Tamuzeni uyu. Amami tamuzeni, yeah, tamuzeni sipo iyi. Awatu tinabwera wiki atapa. Suna ndiuze. Wabwera osandiuza kuti kaubwera ndankolo wako osandiuza. Tinakambira nako zoti ubwera ndankolo wako kuno. Okay, listen, darling. Tinakambira nako. Last time listen. unabwera kwatu. Baby, listen. Rema kaya. You came here as a friend. Mayanga nakulandira tinakudyesa unaja. Ukatenga nkolo wako kumabwera kuno kuti chani? Tamvera nikaye. Mami, listen. No, not Chiku. Chiku ndamuona ndamuziwa. Wasipo. Eti? Baja on meeting inayo iche nagamba kuti ndimesipo. Ndiye no. Siwa mumva mwini wake. Akuti unyamuke uzitani? Uzipite? Okay, ine siningakhale ndapo ngozi tu awiri. Siningakhale ndapo ngozi awiri. Ine ndamuona Chiku. Tawi jani mati Chiku ni mamva Chiku. Ndiye Chiku ndamuona. Sipo so mamuona. Ndiye ine sininga muntu amakani amuna awiri ngati. Ndiye ngati inu akukuzana kuti don't call me zipita. What is happening? Nyamuka. Mundisokoneza atu kwambiri. Ingonyamuka uzipita. Nyamuka ni muzipita. Muntu akawo ndima amuna awiri ineyo ndavomera za Chiku. Kapena ndikulota? Iye ndithutu. Sukulota. Ndithu. Ananga ndizungulira niso muchedweso mwina so muthaupeza so enaso mwachanguso. Koma ndilo mweli. Kunoko ife talandira Chiku. Ndilo mweli itu. Iwe ndi Chiku? Ite Chiku tundamuona. Bule meso nanduze kuti Chiku wasikadeke. Chiku nyamuka uzipita. Ndikuita nini pakana sindikukufuna mayanga sakukufuna nyamuka uzipita. Tamapita. Ndabwera ndi zinthu mgali mototu za makolo. Sikulijamulaka nikobwera nazo ndo. Iye ndingakatsitsa atu pacha. Pata koma basi kapa sina mai tatokoza. Kwenda kufika siku yake tizaonana. Simwa mumva mwini wake iyi. Masana pano kukubwera so Chiku uyo ndiye akupezeni muli apa ine mfuna mundipangise bwana. Boy, let's talk. Iwe tu ukapita uko akakupeza kumeko ine zisandikhuze so. Ile zisandikhuze ndakuuza. Inu nyamukani muzipita. Bwana ndakuuza muzipita. Koma bule. Hayi zipita ni kwani. Mundira mie kwa ujena nibeseka hapo ya mazi. Koma bule ndati ndivesese somwe ndikumene. Utambangopita usamva bwana. Usamangopita. Mwana leto nyanya Kuza utakaundikira kuna suja. Sunga kama usifuka jana. Nyamuka uzipita kwanza. Tamva somwe ndikunena tupule tamva. Sipo ndiwe muntu otobesa. Selamat. Kan ndikuyanga ndinonda sekunanda selabulukana selabanje. Ngobwino sindikuchedwa ado. Nyumba. Mfano ongeza kwazi. Tunakuimbira ni phone. Nenda kuneleza mimi. Muimbira ni phone simu. Sasa nenda unakuti zinaitwa mapanga nzola kuika. Anatepeza madamu chikuli cha misaloni muja unakafuta ku nyumba. Mukati madamu ine ndikuoneka sa. Mukati madamu ine ndikuoneka sa. Osati kuti mukuoneka sa. Nanga. Pano yarandipeza akazanga. Akazanu ine ndidani. Anaona ngati kuti ndikuzembera. Ine ndidani. Okay, then maana kuti ine ndikuna kuti tisamayankhulisane tikosiya mwezi nalili mbuyo muja basi. Ndewani tu kama mukabwera ndi chiganizo cha bwino tisamayankhulisane. Ndenda kuzana kuti mulavula zaine munaja. Ene ndiye sesa mundipasi. Ndiye sesa ndibweza. Mubweze? Ndiye sesa ndibweza. Mwana wanga undikuntenga. Mwana mwana ndizikhala nomutendere ndi banja. Mwana wanga ndikuntenga. Mumutenga nanga ndaula besa ndi mwana. Kala zachi kwa Apanga chisango. Apanga chisango. Inu mafamu muzinyengereredwa bwana. Sikutunyengeredwa kwandu kuna chilungamo tufandisa mali banja. Chilungamo chake chisama. Ndakana nthayo sei ndisakomedwe no pano pai. Ndisakomedwe kuna chilungamo pa Mulungu.
mopa Mungu wake. Mopa Mungu wako mwamba. Ndisanende Sukugwira. Sukugwira banje. Abantu kune ine pano zoti ziyankhulana ayi zoti zikumana ayi zoyankhulana ayi zokumana swayi. Zwezo ndizibendo kunena ine. Kufanisa mali banje langa. Sandisokoneze banje kama muzifuna kumacha kama za blessings muzibanga za blessings. Koma ineyo ndi ayi. Ndakupemphana ayi. Siziteka kuti hayi ine nenda ndapanga chiganizo. Ine nenda panga chiganizo kufanisa mali banje langa. Zingathe kuti. Zingathe kuti ndendi chani. Ndendi chani. Mkhanga ndibona kuti sikufana. Sikufuna. Tikakwele zithu. Ujeni